Le dernier voyage de Diogo Conde. Chant 4. Grâce au temps favorable, leur proue file droit devant, rempli d'audace, vers le parallèle de Guinée. Les caravelles, portées d'un impétueux courant, chevauchent l'océan par les flots dominés, sans escale. Ni la force des voiles dans le vent, ni les ancres à la traîne n'arrêtent leur équipée sur une centaine de lieues. Ils abordent accomplis un cap blanc et supposent leur parcours accompli. L'étoile du nord paraît très basse à l'horizon, à la tombée du jour, et les ours s'y plongent, elles qui jamais ne baignent dans le septentrion. Bientôt, d'une brève mutation, le ciel s'allonge et bouscule les étoiles, incendiées de tisons. Le vent les abandonne, abîmés dans leurs songes. Les calmes s'établissent. La canicule d'ardeur, sous les nuages plombés, les cloue dans sa moiteur. Les prophéties de la gêne courent les esprits. Touchent-ils aux confins où bouillonnent les vagues, dans l'enfer d'un chaudron où les marins, surpris, sombrent dans leurs vaisseaux et traînent un trouble vague? Sous le tillac, plutôt fournaise que surabri, l'eau croupit, les vivres s'avarient sous la dague. Comme une lave étale, la mer exhale ses miasmes, sous l'empire d'un dragon au corps fouetté de spasmes. Sous l'équateur, bouillant, les climats sautent d'accès. Un fort vent de tempête nous assaille et déroute nos voiles vers le couchant par de nouveaux excès. Plusieurs jours, nous chassons sous la céleste voûte, essorés par les nus au gré de leur procès. Par bonheur, les cataractes d'eau dans la soute refont nos provisions. Deux hommes, grimpés au mât, dans une crevée du ciel, voient des îles en amas. Le rideau vert se déchire lentement aux yeux médusés des marins. Une pointe de sable s'ouvre sur un chenal marqué de divers pieux, où les navires prennent mouillage en eau plus fiable. Le crépuscule, éteint par le trouble des cieux et par le défilé des nues interminables, dessine à peine un cap violet sur des lagunes de sel blanc, éclatant, cerné d'immenses dunes. La nuit opaque s'abat, chargée de parfums lourds, sur les hommes pénétrés de frayeur. Le vent porte les échos d'une flûte, de cymbales, de tambours, syncopés des vociférations de cohortes, de sauvages invisibles, déchaînant leurs bruits sourds. Des lueurs d'incendie trouent les ténèbres mortes. Cris et relents dansants suscitent la panique du devin à l'égard de ce lieu maléfique. Les prophéties de la gêne courent les esprits. Est-ce le séjour du cheval noir des sortilèges? Serait-ce encore pour l'homme de vains plaisirs épris, le paradis dissimulant de tristes pièges? Pressentant les dangers du sceau de désespoir, il met en garde Diogo contre les sortilèges de cette île et s'exclame: « Je vois un cheval noir, une égérie fatale. Que ton séjour s'abrège, Seigneur, en ces parages. Sinon, par un beau soir, tu te verras la proie, prise à ton propre piège, d'affreuses calamités, d'une sordide guerre. La luxure et le vice nous porteront misère. » Mais de la nuit, l'aurore dissipe les terreurs, comme le soleil de ses rayons dissout les nues.
une autre île apparaît dans la baie intérieure, dont les plages rutilantes foisonnent de tortues. Les vaisseaux glissent sur le miroir d'une profondeur de 10 empans. Des allées d'arbres aux riches mues s'élargissent en chenal d'un tir d'arc de longueur. Les hommes oublient les prédictions d'un grand malheur. À l'orée du canal, le sourd mugissement des flots sur les récifs se prolonge sous les proues. Puis le fleuve s'épanouit, les risées, lentement, à distance de bombarde, les poussent hors des remous. Les sons de jauge brassent, ils naviguent plus sûrement. Les étendards de pourpre aux gaillards d'avant jouent et les bannières claquent dans le vent. Prêts à l'escale, ayant cargué les voiles, les hommes vident les cales. On amène les vergues, puis l'on hisse les pavois. L'ancre est jetée au pied d'une colline mauve. En brillant appareil, Diogo cache son émoi et aborde en guerrier qu'une fière allure sauve. Pourpoint de velours rouge, épée au sceau du roi, armure étincelante et toque sur son crâne chauve, l'amiral se prépare, aidé d'une noble escorte, à rejoindre la plage sur la barque qui l'emporte. À ses yeux se découvre une île en floraison, parsemée de roches drues comme des mamelles de craie ou des mains pétrifiées saillant sur l'horizon. Les demeures troglodytes des collines s'extraient au cœur de l'île charmeuse comme de royales prisons. Sur une tour de Babel, il voit des hommes qui fraient comme des termites, se bousculant sur le sentier entre les touffes d'arbres couvrant le dôme altier. De leur barque, les marins aperçoivent des corps nus, peints de bronze, assemblés en grappes étonnantes, dont les uns, enlacés, chevauchent des bêtes cornues, ou, enfouis dans des vasques, étreignent leurs amantes. Puis d'autres, dans les bosquets, s'offrent des joies connues, cueillent des fruits tentateurs pleins de promesses brûlantes. Les félins sont en paix, les sangliers domptés. Diogo pense, serait-ce le paradis escompté? Les prophéties de la géhenne courent les esprits. Est-ce le séjour du cheval noir des sortilèges? Serait-ce encore pour l'homme de vains plaisirs épris, le paradis dissimulant de tristes pièges?